wieczni zardo, ale błagam, bądź ostrożny, bo jeśli... Nigdy nie zda tam mantui, tylko ona piękna Diana. Wiesz, gdzie czekać masz Lizardo tam w ogrodzie? Jedź, o choćbym miał przepłynąć oceany. Jedź, bo jeśli tu w tym strężcu zobaczy, ma kuzynka Flora, senior, zaraz spyta, dokąd po co. Jedź. I niech ci pani Wenus sprzyja. Ty się, senior, kochasz. Więc niech tobie sprzyja Wenus, owa gwiazda odkrzywdzona. O maszkaro, bo tworzę. To ty jesteś dla mnie Scyldą, ty Charybdą. Ja tobie jestem biednym Ulyssesem, bo swym śpiewem o Syrenie chcesz mnie uwieść, a chciałabyś, ja wiem, schwytać szpony, pożreć! Ta maszkara, Scylla, potwór, wcale piękna. Ty już wstałeś. Gdy ty, Floro, a ty jesteś niby słońce, już z pościeli wstałaś, niby słońce wstaje z chmur spienionych i pierzastych. Czy ja tylko, który jestem, tobie słońce? Słonecznikiem? Co za słońcem przez dzień cały twarz obraca? Czy spać mógłbym? Jeśli jestem tobie słońcem, ty mrok kochasz, noc, cień gęsty. Albo pieszkasz gdzieś, gdzie nie wiem. Gdzieś się chowasz w jakim mroku, gdzieś się kryjesz w jaki cień, gdy się zbliża ta, do której mówisz słońce. Niby słońce. Albo kłamiesz. Pewnie kłamiesz. Ja nie jestem niby słońce, ani słońce, ale właśnie mrokiem gęstym, cieniem, zmierzchem. No to ty się lękasz, noc, ty uciekasz w jaką jasność. Nie uciekam, Floro. Jestem. O, uciekasz. Bo choć jesteś, to cię nie ma i gdzie indziej jesteś teraz. A gdy jesteś będąc tu gdzieś tam, to może jesteś z jakąś inną. Z jakąś inną, a nie ze mną. I na inną teraz patrzysz, chociaż patrzysz na mnie. I do innej mówisz, i ta inna coś do ciebie mówi milcząc. I ty milcząc odpowiadasz teraz innej. Co za inna? Czy jest inna niż ja? Powiedz! Czy inna jest ode mnie, owa inna? Chciałbyś uciec stąd, Roberto? Nie uciekniesz. I tu, parnie, przy mnie, ze mną i na zawsze, to ja wiem. Co wiesz, Floro? Niech ci powie to twój ojciec. Dziś o świcie przyszły listy z Mediolanu i Mantui. Czytaj, senior. Co jest w listach? Młody książę Mediolanu. Ty wiesz, który, ten Fisberto. Żeni się z księżniczką Dianą. Tamten książę z tą księżniczką? Tamten z Dianą? Płacz, Roberto. Jakiś inny z tamtą inną. Ty, Roberto. Ty, co jesteś dworzaninem pośród dworzan. Wzorem wszystkich Cortigiani. Wiesz, gościu tego księcia. Twoim gościem, Floro, będzie piękna Diana. Lecz tym młodym, temu księciu i tej księżniczce nie zazdroszcie. I ty, córko. I ty, córko. Córko, głowie, bo się na głowie, córko, cię nazywasz. Rychło bowiem. To zna się, co to. Małżeńskie igraszki, zabawy. Adio, synu. Adio, Floro. Adio, stryju. Adio, ojcze. Więc ja z Florą, Diana z tamtym? Więc ja z inną, z innym ona? Nigdy! Czy znów z inną mówisz? Czy znów cię tu, senior, nie ma? O, ja nie śmiem ci przerywać! Więc mów z inną, więc płacz z inną! Ja będę sama z sobą. Sama sobie płakać będę. Sylwia! Ja mam widać tego Sylwia! Księcia? Tych małżonków młodych w parnie? Ja jej wapni młody nocny, ja ten kwiat odarty z płatków, ja w płomieniu, ja na wietrze, ja spłukany w moich mrokach, w dym nie wietrze zanieść do niej, dym i świeć w płomieniu drżący! Mroku, otwórz się przede mną! Któremu śnią się w nocy beczki, skrzynie, studnie, kufry. Bo się kocha w jakiejś pannie, no i chciałby się odkochać. Jeśli jest gdzieś tutaj taka, która wzdycha, która tęskni, która w nocy płacze rzewnie, której śnią się, gdy zasypia noże, klucze, śruby, tłuczki, bo się kocha w jakimś chłopcu i chciałaby się odkochać. Niech posłucha, dam mu radę, lepszą niż ten. No jak to tam?
Ten poeta za to pisał o miłości, ten Ovidius. Bo na miłość znam lekarstwo. Niech tu idzie, a nie będzie wzdychać w nocy, płakać, jęczyć i wyleczy się z miłości. Bo na miłość mam lekarstwo. Daj słowo, mnie pomogło. Choć jest gorzkie. Śmierdzące. Niech posłucha ten, którego gryzie w czynach ściska głupia. Niech posłucha, którą w łonie pieprze pali się i swędzi. Ja tak radzę, niech się żeni, kogo gryzie, kogo ściska. Ja tak radzę, niech się ubierze, którą piecze albo swędzi. Niech do łóżka babę weźmie. Niech do łóżka idzie z chłopem. To na miłość jest lekarstwo. To recepta jest najlepsza. Tak zrobiłem ja z Szyletą. Tak zrobiłam ja z Perotem. No i nic mnie już nie ściska. No i nic mnie nie się w domku. A ty to do jazyk szczepisz? A ty tego chcesz ode mnie? A ty jazyk urwa ciebie! O, ty zabliźniało gębo. Źle ci ze mną? Źle tobie. Bo to co, to mnie obśmieniasz? To mnie pobluźniasz? Przed wszystkim. Ty otrze. Bo jesteś moją żoną. No ja pozwolę. A przed ślubem to kochałaś, a przed ślubem to mówiłaś. Tu pocaluj, tam pocaluj. A ta mudryś, tu szczypnij. A tam potrap. Potrap jeszcze. Co mówiłam, to mówiłam. Teraz nic. Jest drapą. A przed ślubem to klęczałeś. To schlebiałeś. To myliłeś, ty księżniczką moją jesteś! No ty babo gadatliwa! Mnie mówili, tyś bogaty! Ty masz w skrzyni 100 dzieciaków! Mnie mówili, tyś uczony! Ty litery na nas składasz! Mnie mówili, on dla ciebie! Ty dla niego! Jedno z drugim! Będzie jedno kochać drugie! Ale wyszło na to drugie! Ty mu krzyżyki stawiasz krzyżę! A masz to na tym grzbiecie tylko dziury, tylko łaty. A mnie co nie powiadali? Powiadali, ty Perotek, gdy Szyletę sobie weźmiesz, to zostaniesz ogrodnikiem palacowym. Ona tobie wniesie posag, a w posagu będzie skrzynię, 7, krzesła, tych 12, łóżko, garnki, wszystko z miedzi lub z mosiądzu, holenderskie prześcieradła, tych 24. No i będą dwa obrazy pędzle malowane artystycznie. A na jednym będzie krowa. A na drugim będzie pasterz, który spoko gra na plecie. I on wiosnę, wietrzną wiosnę będzie zesnął. Powiadali, twój teść umrze. Słyszysz kaszle? A gdy umrze, odziedziczysz dom i spodnie po swym teściu. No i proszę, mam ten posag. Jedna dzieża, jeden garnek, ileś dziurawy i patelnia zakopcona. A teść żyje. Choć spadają ze mnie spodnie, no i łóżko skrzypi w nocy. O tym łóżku bym zapomniał. Ale gdzie te prześcieradła? Te obrazy gdzie są, pytam? Gdzie ta krowa i ten pasterz? Gdzie ta wiosna, wieczna wiosna? Ja ci powiem coś, Perotę. Jeżeli ci się nie podoba, to innego sobie znajdę. Weź ten posag, weź patelnię, choć dziurawy, weź garnek. Daj mi tylko... Czy tym kijem? Jak ci zaraz dam po tyłku. Ty to lubisz, wiem, źle. Oj, pijecie? Ja nie piję, czego wrzeszczysz? Ja sobie wyobraziłam. Ty, nieboskie, czubi rajdu! Co pokrzyża? Ty źle to, to już doszłam co dzień kłótnie. Mów, Peroto, o co poszło. O tę dzieżę. O ten garnek. Bo ta dzieża jest pęknięta. Bo ten garnek jest dziurawy. Oszukałeś ty mnie też. Bo ta dzieża to byś miała polewana, gładka, śniąca. A to w dzieży to byś miała smakowite, słodkie, wodne. Już nie z gęby ciekła ślinka. To było, bo to wcale nie jest masz, tylko kurwa właśnie śmierdzące. Siwe włosy masz, to jesteś oszust też. O, ja oszust? A nie oszust? Czemu, że jesteś miał umrzeć? A to kto jest? Wcale ładny. To jest nowy nasz ogrodnik. Witaj. Witaj, piękna signorino. Witaj, gładki signoroto. Co ty tak wiemy rozdzieliłaś? Nie widziałaś ogrodnika? Popatrz na mnie. Ja też grabię i zasadzę i podlewam. Do roboty teraz idźcie. Ty, Perotek, od grządki. Ty, źle to przynieś kąbiak wody. I jaśminem podlej. Potem róże. I niech słodko wszystkie kwiaty wokół pachną, gdy wieczorem wyjdzie Diana do ogrodu. No to idę. I ty ze mną, bo źle to. Wcale mi się nie podoba ten ogrodnik. Wcale ładny. Pewnie lepiej niż ty grabisz.
trawie i zasadzę i podlewam. Kto to jesteś, ogrodnik? Kto życi Lizardo? Ty pamiętaj, ja nic nie wiem. Czy wiesz, ile ryzykuję temu panu, teraz służąc choć innemu księciu służę? Nic się nie wiem. Bo ja powiem, że ty nie wiesz, komu służę. Lecz nic może się nie wyda, a Roberto... Twój Roberto, powiedz, czego on tu szuka? Bo księżniczka nasza Diana wkrótce ma być poślubiona. Na co liczy ten Roberto? Nie wiem, co mnie to obchodzi. Ja mu służę, ja nie pytam. Idę. A to ogrodniku... Noś tu wodę. Grabko, wiesz, wierny sługo, i nie pytaj nigdy o nic. A gdy trzeba, to siedź w lochu i nie pytaj. O, żileta. Może mi się przydać ta żileta. O, żileto! Moje niebo, boś. Jest niebem. Niech cię niebo ma w opiece. Ty tak do mnie? O mnie? To ja niby jestem nim niebo? O, mówisz, bo ty mówisz niebo w niebie, niby jestem. To ja teraz jestem w niebie, bo ten ogród jest mi niebem. Bo cię kocham. A od kiedy? Tego nie wiem, lecz niech będzie od stuleci. No bo kocham ciebie niebo, gdy jest w niebie o żiletę. Nie łżesz? Nie łżę? Już cię kocham, o signori! Mów mi jeszcze, ogrodniku, słucham, signor! Może kiedyś? Nie w tym gnoju, lecz w pałacu będziesz panią, o signora. Ty kto jesteś? Może książę? Ty się przebrał, ogrodniku! Ty nie jesteś ogrodnikiem! Może książę? Może księcia? Ja wiem, nie mów! Żoną będę! Ja żyję to żoną księcia! Czego serce? Siedź tam cicho, nie podskakuj, nie trzepocz skrzydełkami! Gdy cię tylko zobaczyłam, ogrodniku, coś mnie tkło. Signora tknęło. Tkło cię tkało, ale to tkło. Coś mnie tkło na duszy. I coś kole, czy to kolka, czy to chujsą, nie wiem. Ale cię duszy gniazdczą, to ja duszę mam zapchloną, bo mnie swędzi cała dusza. Nie swędzi, bo cię kocham. Co to znaczy mnie swędzi? Bardzo. Bardzo. I ja ciebie. Ja ciebie? Co to znaczy mnie swędzi? Ja ciebie. Twój wyrotek! I stąd szybko! Ale wróć w ogrodniku. Wróć mój książę, ja cię proszę. Już się kocha. Już ją swędzi. Czego chciał ten ogrodnik? Pytał mężu, gdzie jest osioł, żeby wodę przywieźć w kłębie. Gdzie jest osioł? No spróbuj mi jakoś złożyć to do kupy. I ja ciebie, i mnie swędzi. Gdzie jest osioł? A coś bez sensu, więc inaczej. I mnie swędzi. Gdzie jest osioł? I ja ciebie. I to się nie trzyma kupę. Głupi jesteś, tak powiedział. Gdzie żyleta jestem osioł? Bo po wodę chcę pojechać, bo mnie swędzi jak nie z nieba do roboty. A ja na to... I mnie swędzi, a ona to, ja rozumiem cię, żyleto, a ja na to, i ja ciebie, ogrodniku. A ty głupi, co myślała, że mnie swędzi tam, gdzie swędzi? Ach, ty świnia! Ja cię kocham. I ja ciebie, mój kocham. Teraz powiedz, i mnie swędzi. I mnie swędzi. O, żyleto, ja ciebie nie swędzi, teraz to się trzyma, głupi. Już milcz, głupi, to ja świnę trzeba podleć. Przynieś kąpię. Thank you.
co czyni wiosna. Ta pieszkliwa wiosna, gdy przebiega przez ten ogród lekką stopą, utrącone, przebudzone ze snu kwiaty, jaśmin, róże i fioki słodko pachną. A wśród kwiatów, słyszysz, grają jakieś skrzypce niewidzialne, jakieś flety i nikt nie wie, nie rozpozna, co jest wonią, co muzyką, a co barwą. Dla mnie, Lauro, o nie dla mnie słodka wiosna rozsypała. Ta jaśnina, ten śnieg słodki i nie dla mnie wiatr przynosi słodki zapach. Widziałaś kiedyś róże, gwiazdy zielonego nieba, gdy rozkłada tysiąc płatków potrącone tchnieniem w tłum. Wtedy widać w róży mieszka pszczoła, albo pająk smutny i wypija z łona róży pszczoła. Słodki nikt trucizny, smutny pająk. A tak, Lauro, jest i z nami ten, kto smutny. Ten z natury łona pije tylko smutek, gorzki smutek. O bardiobre, czyli niech to wszyscy diabli. Usłyszałam, wasza miłość, twój głos słodki i choć nie znam się na pszczołach i cykadach i pająkach, to powiadam, ty masz rację, że ci gorzko, a nie słodko, gdy ci myślą wydać za mąż, choćby za jakiegoś księcia. Ja tak radzę, ty księżniczko, nie idź za mąż, zostań panną! A dlaczego? Mam powiedzieć? Powiem, bo tak jest, księżniczko, gdy dziewczyny już przyciśnie i chciałaby mieć kochanka, to rodzice zaraz mówią, będziesz córko miała męża. A ten książę, ten mąż niby, powie to wiecie spódnicy, 7 halek rochmalowych i koronki lotne białe i pończoły. A to łóżka będzie nosił się na rękach. No to głupie bierze męża. A ten mówi, gotuj, sprzątaj, prasy i mówi, a w tym łóżku to wolałabym leżeć z inną. No to ja myślę, jeśli męża, lepiej sobie wziąć kochanka. Bo to będzie się i kupi te koronki. I rano na łóżku będzie pieść w domu. Ale ty się z tym nie śmiejesz. No mnie śmieszysz. Choć ci śmieszę. Choć się bawię, jak to mówię, ty mnie nigdy nic nie dałaś. Powiedz, co chciałabyś dostać. Suknię, wiesz, księżniczko, no wiesz, kto zaraz suknię? Ale szybko, bo ty wiesz, kto szybko daje. Lauro, dasz Żilecie moją suknię. A czy te suknie? Ta Żileta będzie nosić. O tak, będę! Ale czy się w suknię zmieści? A co, czego gorsza jestem? Wszystko mam na swoim miejscu, piersi z przodu, tyłek z tyłu. O mnie mógłby nawet rzeźbić tęp. No jak mniejsze o to. Co bokienie greckie rzeźbił i w marmurze kararyjskim wyrzeźbioną mnie Żyletę odkopaliby po wiekach i stałabym sobie w Luwrze ja, bogini ja, Żyleta. Gdzie ty idziesz, ogrodniku? Więc posłuchaj mnie, księżniczko. O, ty wiesz, ja się urodziłam w Mediolanie. I znam dobrze tego księcia, który mężem ma być twoim. Dziś o zmierzchu. Chciałby pewnie mówić z tobą. Leż w sekrecie, jak Roberto. Jak Roberto, bo o zmierzchu. Jak Roberto, bo w sekrecie. Jak Roberto, bo mnie kocha. Ten i tamten. Ja tamtego tylko kocham i o tamtym tylko myślę. A przez tego tylko płaczę. Nienawidzę. Co czyni złoty chłopiec, który strzałą we mnie trafił? Kupidynie, kupidynie, tej miłości proszę sprzyjaj! Jakiś kupiec, signorino, a mam mówić złote grosze. Konie, klamy, bransolety, pięknie mówi wyrzeźbione i szybko mi gwiazdo zbiorę. Książę, ojciec twój pozwoli. Niech tu wejdzie. Pozwól dłoń mi ucałować. Signorina? Co? Ten kupiec to Fisberto. Jak to wydało, kiedyś go nie poznała. Co przynosisz? Bóg skrzydlaty, który w dłoni trzyma strzały, tu mnie przywiódł ten kupidyn. A przynoszę? Patrz, signorina, co przynoszę. Wśród tych ferem i wyniosów ty wybieraj. Jakiś kupiec cię uprzedził. Przywiózł perły i diamenty. Wszystko złoto tego świata. Prosił, wybierz, więc wybrałam i już nic mi nie potrzeba. Ale popatrz, na tej klamrze
miłości, lotny amor. Leci w złocie wyrzeźbiony. On jest ślepy, patrz, ten amor. Łuk naciąga, a gdy trafi tu, seniora. A patrz, kolia, te szmaragdy są symbolem. Mówią milcząc, ten kto kocha, ma nadzieję. Ja nie kupię tych szmaragdów, a więc odejdź bez nadziei. Tu na broszy jest pelikan, skrzydła srebrne, pierś z rubinów, bo sam z piersi serce wyrwał! A to znaczy, kto się kocha, ten z miłości może umrzeć. Choćbyś zdechł, przepraszam, senior, choćbyś umrzeć miał z rozpaczy, tego ptaka ja nie kupię. A więc jeszcze jeden klej. Patrz, senior, ransoleta, nie wyrzmija, szafirami wysadzana. A szafiry chyba w niebie szlifowane. Błękit to zazdrości kolor. Niech ci niebo resztę powie. Idź stąd, kupczyny zuchwały. Ja od ciebie nic nie kupię. Te klejnoty są fałszywe. Ja Fisbery, to ja twój książę, ja twój narzeczony, ale... Wie, kim jestem, bo nie przecież rozpoznała. A czy kocha, czy nie kocha, czy innego może kocha. Oto Diano, ja nie myślę. Jeszcze tylko kilka dni, a będę o szczęśliwy miał cię, Diano. Teraz nieś mnie, lotny wietrze, na swych skrzydłach. Tam, gdzie błyszczą złote dachy Mediolanu. Potem znów mnie tu przyniesie. Noc, ptak czarny, rozpostarła długie skrzydła w ciemno skrzydła. Wzdychało. Co byś zrobił? Chcesz? To zrobię. No to zrób mi. No to zrób to, myśli w ogrodniku. To Żileta. To ogrodnik. Co to znowu to znaczy? Nic się nie bój. Chodź, Prote. Chcę się z tobą ucałować. Chcę uściskać cię, Perota! Jesteś przecież kuzynem! Ja kuzynem? Tak, Perotę! Gdy Żileta zapytała mnie, jak na imię mi, ja na to, że wołają mnie Benito. Ona na to... Mam kuzyna, co nazywa się Benito. 7 lat go nie widziałam. Może 8, bo na wojnie jest Benito. Może umarł. Może szpadą go przebito. To ja jestem ten Benito. Nie umarłem! Patrz, Perotę, ja! Twój kuzyn! Ja cię nie znam. Poznała mnie Żileta. Poznała mnie, pamięta. Jeszcze mi się nadzieć szansą. No to pójdźmy już, kuzynie. Ty, kuzynko, idź do domu. Bo księżniczka jak co nocy będzie tutaj spacerować. A chcę sama być w ogrodzie. Chodź, Żileto. Spać, Żileto! Dobrej nocy, mój kuzynie. Mógłby zginąć na tej woni, ja tam woni bym nie płakał. Więc Diana będzie tutaj, a więc sama będzie. Więc mój Roberto ma okazję. Lecz
Nie wiem, Diano, bo umarłem i nie jestem. Ja umieram. Tym, kim byłem, czyimś cieniem, czyimś widmem, czyimś trupem. Ten cień niegdyś tu w ogrodzie, tu wśród kwiatów. Ten trup twoim był kochankiem wówczas, Diano. Mnie nie kochasz. Kocham, ale... Więc gdy kochasz... Nie ucieknę. Więc ty z innym? A ty z inną. Tobie inny. Tobie inna. Ty innemu, więc na zawsze. Tak, na zawsze. Adio, signor. Adio, Diano. Więc już nigdy mi nie powiesz. Adio, żegnaj. Panie Fisberto, ja ciebie kochać będę. Tu się kończy ta komedia. Wy, signore, vi signori. Bijcie, brawo. Równie bijcie. Ale będę nam wybaczcie. Wszyscy razem was prosimy. Ja, Ferotek. I Calderon, ja, księżniczka. Ja, Żyleta. Ja, Żyleta. Ja, księżniczka. Nie Żyleta, ja Diana? Czy nie Diana, ja Żyleta? Może ja? To ja nie jestem. Ledwie słońce wieczne postawiło białe skrzydła, dziób rozwarło i wrzasnęło. Kukuryku. I Żyleta z łóżka wstała wielką stopą i pobiegła. A gdzie? Nie wiem. Nie ma nigdzie. Ni kuzyna, ni Żylety. Może on z nią? Może porwał mi Żyletę? Może sprzedał do haremu z prostytutką? Gdy cię znajdę pod kuzynem, to ci nogi wyrwę z tyłka. Ale kto to kształna? To Perotę. To księżniczka. Na Żyletę się poskarżę. Wasza księżniczka zrobiła rączkę. Wziął za Dianę mnie, Perotę. Całuj, proszę. Czego żądasz? Tak, księżniczka, choć księżniczka. Gdała mi cebulę od cukru. Oby twumęczy złotka. Boże, ja tak mi pachnie. Gdy ci śmierdzi ma książęcość, głupi Hanie. Zbiega zatka i nie wąchaj. Czego chcesz mu? Chciałbym prosić waszą miłość, żeby trochę mi ulżyła. Bo ja cierpię. Na co cierpisz, mój biedaku? Czy na śmierć, czy na ślepotę? Mów, Perotę! Nie mam żony, a tą żoną jest Żyleta. A Żyleta baba sprośna, ma kuzyna. Cierp, Żyleto? Gdy masz żonę, cierp, Perotę. Już nie mogę, więc powiadam, Żyleta ma kuzyna, a ten kuzyn chociaż wcale nie jest kuzyn, teraz mieszka u nas w domu, bo go kocha. I już dość mam, już nie mogę co dzień żyć Żyletą, spać Żyletą, na Żyletę co dzień patrzeć. A jest na co, bo ma zad jak glob, a piersi jak dwie wparne katedry. A poza tym,
ta żyleta jest kopnięta, to po pierwsze, a po drugie to ma wąsy, a po trzecie wąsy? Coś w nim hrabie, po czwarte wciąż pijana, a po piąte ta żyleta to jest świnia, nie żyleta. Ja pijana, ty śmijany! Ja świnia, kłamiesz wieprzu, ja bogini Wenus jestem. Kto widział tego męża, co językiem własną żonę tak obrabia tak bezwstydnie? Na świętego Babilesa. Ty słyszałeś? Każde słowo! Ja mam wąsy! Ja kopnięta! Wąsy piękno są ozdobą. Ten łasy, skąd masz, powiedz? Czy ten guzem twój Benino tak się ubrał? Wiesz, to brał, to rozebrał, zanim ubrał. Nie, nie powiem, a ty dziurę masz na tyłku. Ja tu diament, ty kto jesteś? Jak tym kijem ci przyleje, to wyskoczysz z tych adasów, to pochówisz te koronki! O, bezwstydny! Mnie ten kijem, mnie to lubię! Niech się z nich jest księżniczki, bijesz suknię i księżniczce wszystko powie. No bij, proszę. Już nie bijesz? Przecież ci nad stołem drugi. A masz jeszcze! To jest prawda! Skąd masz suknię? Księżniczki! I nie kłamiesz? Co mam kłamać? Sama dała mi. Ale po co? Nie wiem po co. Może jak księżniczką będę. Może jestem. Zdejmij suknię! Ja, księżniczka. A gdy zechcę, to ty po mnie łypę radę. Może będziesz ogrodnikiem. Moje ścieżki będziesz grabił. Będziesz plewić moje chwasty. Leć. Nieprawda. Leć się mówi, bo się piele. Co znaczy, bo się piele? Nie się piele, lecz wypiele lub wypiela. To mnie wypiel bardzo, proszę. Ty, ogrodzie niepliwony, twą książę, ty się tym kijem zdejmuj suknię! Chcesz porotę! Chcesz rozebrać mnie przed ludźmi? Mam na scenie stanąć goła? Patrzą na nas. Patrz, seniora. To żileta w twojej sukni. Chodź tu do nas. Chodź, żileto. Chodź. Pocałuj dłoń księżniczki. Możesz teraz podziękować za tę suknię. Nie, nie ona. Ta księżniczka pocałuje. Nie wiem, kto tu jest księżniczką. Co ty gadasz, baba głupia? Ty straciłaś chyba rozum. Jeśli nawet go straciła, to żałować nie ma czego. Było tego może tyle brudu za paznokcie. Było tego właśnie tyle, ile w głowie jest książęcej, żebym cię nie kopła w tyłek. Co to znaczy kopla w tyłek? Mówi się kopnęła w tyłek. A czy kopla cię kopnęła, a jak ja cię kopnę w tyłek, to polecisz za kulisy. Czy nie widzisz, że jest smutna, piękna Diana? To ja idę. I ja idę. Już jesteśmy... same, Diano. Teraz powiedz mi, seniora, jesteś dziś smutniejsza jeszcze. Gdzieś w tym gęstym mroku, który nazywamy duszą albo sercem, smutek śpiewający we łzy ciepła się przemienił. Był tu. Przyszedł skrycie w nocy do ogrodu. O, Roberto! Klęczał tu przede mną, prosił. Powiedz tylko jedno słowo. Powiedz tak, a ja okrutna powiedziałam nie, Roberto. Nie wiem czemu, przecież chciałam mu powiedzieć, proszę zostań, bądź mi zawsze i nie odchodź. Gdy on płakał, gdy on wzdychał, gdy on mówił kocham. Ja cieszyłam się, ja głupia, bo te skargi, łzy, westchnienia były miłe mi. A teraz, gdy nie płacze, gdy nie wzdycha, popatrz! Kto to? To ogrodnik Fabio! Myślałam, ale nie płonął. To jest Fabio! Tylko Fabio! Idź stąd, Lauro. Proszę, zostaw mnie z nim samą. O tym, co mówiłam. Będę milczeć. Będę milczeć. Co uczynić? Chodź tu, Fabio. Słucham ci, księżniczko. Powiedz, kim ci ludzie byli? Ludzie? Jacy ludzie? Ja nic nie wiem. Ty wiesz, Fabio, ci, co wczoraj weszli w nocy do ogrodu. Ktoś tu wchodził? Ja nic nie wiem, mówisz w nocy, lecz którędy? Mów, ośmielisz się, gdy zechce, mów, odważysz się, gdy każe. Nie rozumiem cię, księżniczko. Ktoś wszedł w nocy do ogrodu. Wiem i ty wiesz, Fabio. Lecz wybaczę, jeśli ty pojedziesz ze mną, bo ktoś ze mną musi jechać. Śpiesz się, dzień krwawiący, dzień patrz, umiera już po błogach. Milcz i bądź posłuszny, Fabio. Co mam teraz zrobić, niebo? Jeśli wydam piękną Dianę, ona powie swemu ojcu. Także będę siedział w loku, albo prędzej, albo próżniej. No ale gdzie jest ten Izark? Może on mu coś poradzi. Nie wiesz, gdzie jest ten Benito?
Niech ci to Zielena powie, gdzieś na trawie się kuzyni ta kuzynka z tym kuzynem. Co to znaczy? Gdzieś na trawie ta kuzynka się kuzyni. To jesteś ci o Femis. Gdzieś na trawie się kuzyni ta kuzynka, a ten kuzyn, ten kuzynka gdzieś kuzyni. Idź do diabła. Nie słuchaj, bo na stronie teraz chciałbym coś powiedzieć. Powiem, to do lochu pójdę. A nie powiem, też do lochu. Więc nie powiem, ucieknę razem z diabłem. Jeśli tu wmantuj i stracę księcia, to mieć będę księcia w parnie. Ty, Peroty, słyszysz? Słyszę. A, i nie czekaj na mnie, bo przed świtem tu nie był. Już noc, Sinio, już mrok gęsty. Możesz wyjść, nikt cię nie pozna. Kto tu? Nie krzycz, to ja jestem. Ty to kto? To ja, Benito. To ucieszy się Żyleta, moja żona. Twoja, nie wiem, jakby Sinior to powiedzieć. A to kto jest? To mój kuzyn. Jeszcze jeden kuzyn? No to jeśli twoim jest kuzynem, to i Żylety jest kuzynem. Lecę, biegnę, powiem żonie, że ma teraz dwóch kuzyn. Kto to był? Czy nas nie wyda? To Pyrotę, mąż Żylety. Nie wie Sinior nic i myśli, że ja chcę mu żonę ubić. Ja! Gdybyś widział tę Żyletę. Ale po co znów się w nocy tu zakradasz? Czy chcesz mówić z kilku diabłu, albo są też pady? Co chcesz robić? Chcę mieć diabę, bo bez diaby żyć nie mogę, nie chcę. Wolę umrzeć, umieramy 1000 razy, myśląc teraz trzyma ten na skrani na nie słońce. Ale co chcesz zrobić? Porwę diabę, ale nie mów nic za, bo ja wiem wszystko, wiem co będzie. Wiem, że ona mi naduła o księżniczkę się upomną. Nie nic bądź, na wiatr wszystko. Chcę mieć diabę. Ale czy księżniczka wie, że jesteś tu, że czekasz, czy wiesz? Co wie, czego chce kobieta? Będzie płakać, będzie prosić. Może nawet będzie krzyczeć. Ale powiedz mi, Lizardo, czy jest pośród pani, pośród panie taka, która nie chce być porwana? Ktoś mi chodzi, patrz z pałacu! Chodź tu, gdzie się schowamy. Słodka nocy! Jeśli jesteś, jak to mówią, płaszczem zakochany. Proszę, ochryj mnie nocy i niech nikt nie zobaczy. Słyszysz, Lauro? Jak wiatr w liściach śpiewa słodko i jak woda powtóruje szumiąc słodko. To głos Diany! To głos Laury! Tak, to one! Ale która z nich jest Dianą, która Laurą? I co będzie, jak się pomylę i zamiast Diany porwę Laurę? To się nie rozważa tych mądrych i farsa. Lauro, słucham. Do pałacu idź i powiedz, niech skrzypkowie, niech fleciści mi zagrają, ale rzewnie, ale smutno. Czy to znajesz, czy to Diana, czy to Laura? Nie wiem, senior, lecz ta, która tu zostanie, będzie Diana. Chodźmy bliżej. Nie, nie, lecz nie tędy, bo słyszą szelest liści. Chodźmy tam. Cicho, tędy. Więc idź, Lauro. Idę. Poszły? Teraz ty, księżycu, płaszczem chmur się o nim, zgaśnij! Gdzie ty jesteś, mój Benito? Ja księżniczka, czy nie słyszysz? Ja do ciebie wzdycham, książę, z tych książęcych aksamitów. O, kto widział taką żonę, to ucieka z łóżka w nocy. Kogoś szuka, ale kogo? Trzyma schadzkę ta Żyleta? Czy to ty, seniora? Ja! Czego chce tu ta Żyleta? Proszę, zostaw do Żyleta, a gdy Laura przyjdzie, powiedz, że za chwilę wrócę tutaj. Teraz świeć mi pani Wenus! Teraz, senior, patrz, odchodzi Laura! Pozwól, piękna! Kto jesteś? To ja jestem! Ja cię nie znam! Już mnie nie znasz? Nosisz padę i kapelusz? To być musi jakiś książę. Czego książę chcesz ode mnie? Tego piękna, czego zawsze. Proszę, błagam, zgódź się wreszcie! Proszę, błagam, a już daj, a już płaci, już chcę tego, czego zawsze chcę, mężczyzna. Lecz nic z tego, bo ja nie chcę. Więc już nie chcesz? Może zechcę, gdy pokocham. Już nie kochasz? Już mam kochać, a ty kochasz? Kocham! Kochaj, ten kocham! Każdy kocha i muszę każdy, bo to psy są ci. Tak uciekajmy! Ale kocham! Wszystkim! Ale po co? Ty uciekaj, bo porobę, gdy nadejdzie, zobaczysz, że jest to, bo ty ze mną do ciekawości poprzekonca. A więc nie chcesz, a więc muszę. Wybacz, Diano, wybacz, piękna, jeśli możesz mi wybaczyć. Ty, Lizardo, daj ten worek i do worka! Nie krzycz! Twój mąż trzyma cię z tym piękna! Ale słowa! Nie chcę mocnie, brak teraz!
Zostawaj! A nie słowa Miszę, no to ci dziurę zrobię w brzuchu! O! Biegnij szybko do kanety! I z diabłem! Już mam pijany, już jest twoja! Jutro zaśnie w moim łożu! Żegnaj, żono! Bądź szczęśliwa! Teraz płacz, lamentuj teraz. Przecież żony ci ukradli. Ale zwrócą, gdy zobaczą, że mam wąsy ta żyleta i że pachnie niby kozią łojem, gnojem, koźlim potem. Już poranek. Teraz lećcie, me sokoły. Teraz krążcie nad drzewami. Wśród obłoków wyżej, ptaki! Gdyś tu zobaczycie tego, który mnie nie kocha, przez którego rzewnie płacze, z piersi mu wyrwijcie serce, w długich szponach mi przynieście. Powiedz, czy to serce księcia chcesz wziąć w dłonie, signorino? Czy to ono jest kamieniem? Tak. Przez niego Sylwia płacze, bo choć mówię już nie płęcie, to łzy wciąż z mych oczu płyną. On kochany wiarłomny kocha inną, kocha Dianę. Wiem, co noc teraz bywa tam w Mantui nocny motyl. Mój kochany leci w płomień. I chce spłonąć, więc niech spłonie. Pomóż niebo! Usłyszałaś? Czy ktoś krzyczał, czy to wiatr? To nie wiatr, to głos kobiety. Koń spieniony, koń uderza, popytam iskry skrzesze. Kogo śniesie? Ale kogo, Sylwio? Kto to? To kobieta! Koń ponosi, spada z konia, spadła! Patrz, jak gwiazda leci, gdy Bóg gwiazdę stracić z nieba do... Jaka piękna! Powiedz, kim jesteś? Czy ułamkiem nieba, meteorem? Może gwiazdą, którą niebo nam zrzuciło? Nic nie słyszy! Oddycha, czy umarła, czy umlała? Ta kobieta kim jest, nie wiem. Niech tam służba zrobi wszystko, by przytomność odzyskała. Lecz ostrożnie, lecz powoli. Książę mój niewierny, wrócę. Witaj, piękna Zmirno. Może gdzieś wśród skał widziałaś konia? Koń ten niósł dziewczynę. Powiedz, kim jest ta dziewczyna? Moją córką, signorino. Tu, w tym lesie, polowała razem ze mną i koń polił. I choć życie ptak pieszliwy z ust pobladłych uleciało. Może ty nie umrze, signor, może jeszcze będzie żyła. Diana, biedna Diana. Ale jeśli, o niebiosa, jeśli... I co powie książę mantuański? Wiem, co powie. To jest, Fabio, twoja wina, gdy umarła i ty umrzesz. Czy żyje, czy... Jestem, śpi. A lekarz mówi, senior, będzie żyła, gdy się zbudzi. Będę, senior, czuwał przy nim. Twoim sługą jestem. Henry! Kto to? Rozwiąż wora! Powiedz, senior, kto jest wora? Pewna dama, kto nie pyta. Zileta? Skąd zileta? Na co komu ta zileta? Kto porwa tę ziletę? Tyś mnie porwał, mój Benito. Tu zileta, a tam Diana. Ale może to jest Diana, nie zileta. Ja zileta! Czy nie czujesz? Czy nie pachnie ci ziletą? Ale czy to jest zileta? No z zilety, dwoje zilety. Za zilety, no więc ona! Gdzieś ją schowaj, gdzieś ją ukryj! Idź to głupia, co ja poczuję! Tyś inaczej mówił do mnie, gdy wśród kwiatów leżał na mnie. Ogrodniku, ty nikczemny! Roberto mnie zobaczy. Gdy zapyta, gdy się dowie, to mi każe uciąć głowę. Ja uciekam! O, Lizardo! Powiedz, gdzie jest moje słońce, moja gwiazda? Moje słońce! O, Lizardo! Moja gwiazda! Czemu zbladłeś? Czemu jąkasz się, Lizardo? Gdzie ukryłeś ten promień?
Ta księżniczka, ten twój promień, ten twój blask skradziony słońcu. Tu jest senior Tashir, to jest, chciałem rzec, ta Diana. Mój język ci się plącze, ty się boisz, ale czemu? O szalony ty, Roberto, twemu ojcu muszę donieść, żeś księżniczkę mantuańską porwał. Ugiódł, może zgwałcił. No i gdzie ten majordomus? I gdzie Diana? Szukam wszędzie, wszyscy gdzieś się pochowali. Roberto, wie wszystko, że księżniczka Eros tutaj spadła z góry. Powiedz mi, kimkolwiek jesteś, gdzie to niebo, gdzie ta gwiazda, która tu na ziemię spadła? Tę kobietę ani żywą, ani zmarłą tutaj z nią przywieziono. Będzie żywa. Co się stało? Czy dlatego mój Lizardo tak się jąkał, tak bełkotał? A więc żyję, choć umarłam. Lecz gdzie jestem? Powiedz niebo, może w niebie? Lecz czy w niebie jest Roberto? Mój Roberto? Lud mam w krtani. Lud mam w krtani. I płomienie. I płomienie. Moja Diana. Mój Roberto. Ja bez ciebie. Ja bez ciebie. Żyć nie mogłem. Żyć nie mogłam. I dlatego. Tu w tym worku. Tu na koniu. Wybacz, Diana. Ty mi wybacz, lecz się wstydzę mówić z tobą. O nie, odchodź! Już wie wszystko, bo już widział się z Giletą. Chodź, Amiko! Chodź, Lizardo! Ja? Amiko? Ty się boisz? Ale czemu? Ale kogo? Ciebie jest, senior. Mnie? To nie była twoja wina. Nie moja? Ja kazałem ścigać ci się z obłokami. Ja szalony, mogła zginąć. Kto mógł zginąć? Ty, kreta, wywróciła się po drodze. Ale żyje. Lecz kto żyje? Diana. Tylko zbladła trochę. To ze strachu tak się blednie. Jaka Diana? Moja Diana. Jak tak biały ptak pierzchliwy tu przed chwilą przeleciał. No przeleciał. Tak, mój. Diana! To był senior cień, duch, zjawa! Lub Zileta! Weź poczekaj, bo ktoś idzie! Książę Parmy i kuzynka księcia Flora. Flora? Ojciec tu o niebo! Gdy coś wiedzą, gdy wiedzą! Polowałem z sokołami tu w tych lasach i dlatego... Kłamiesz, senior! Kłamiesz, senior! Ja wiem wszystko, ty nic nie mów! Jeśli książę mantuański coś zawinił wobec siebie, mnie lub wobec Parmy, czemu szablo go nie zmusisz, aby senior przeprosił? Parmy, mnie lub ciebie? Czemu skrytą niechlubną wojnę toczysz z owym księciem? Czemu córkę, piękną Dianę porwałeś? Jeśli dowie się Italia, książę, Diana twoją być nie może i nie będzie! Ja porwałem? Ja ukryłem? Gdzie jest senior? Jeszcze tamte drzwi otwórzcie! To ja, Diana! To ja, senior, prosić będę. Wstań się, proszę. Dianę, senior, chciałem ukryć, zanim ślub nas nie połączy. Kłamiesz, senior, to nie Diana. Kłamiesz i wiem, czemu kłamiesz. Chcesz przed nami ukryć Dianę. Ja wiem, kim jest przeciwna, bo pomijając z sokołami, dzisiaj w lesie ją znalazłam. Ani żywą, ani martwą. I kazałam przynieść tutaj. To jest córka tego starca. Prawdę mówi signorina, to jest senior córka moja. To jest Diana! To nie Diana! Ty mi powiedz! To jest Diana, którą ten Lizardo przyniósł do worka. To księżniczka. Znów do worka nie chcę, puszczaj! Mnie oszukać nie tak łatwo, mój niewierny, mój kochanku. Tak to Diana, wybacz, senior. Już ufać, księciu Parmy, tu nic złego się nie spotka. Nie ukrywaj już, kim jesteś, ja to wiem. Wy to wiecie? No to mówcie, ale szybko, bo ja nie wiem, kim ja jestem. Więc to tłuste, to ogromne, zableśniałe, zgniłe świskie, robaczywe, lekkie, grząskie, ty to kochasz, mój Roberto? Witaj, gwiazdo mantuańskie. To ja niby jestem gwiazda? Niby gwiazda. A pan to powie, czemu? Rzekłaś mi, że jesteś Diana. Ja ci powiem, ta dziewczyna jest służącą mojej Diany. A nazywam się Żileta. Gdy twój syn księżniczkę porwał, chciałam gonić za seniorą, lecz koń poniósł i upadłam. Chodź, księżniczka. Idę, książę! Na dwór w Parmie cię zapraszam. Ja na dworze, ja w pałacu! Ty, Roberto, zostaniesz tutaj. Nie chcę widzieć cię w pałacu. Ja cię proszę, pani Venus. Ja Żileta czy księżniczka? Ja cię proszę, pani Venus, oto zgniło, oto tłuste, czemu jestem wciąż zazdrosna? Ty mi powiedz, pani Venus, czym to wszystko się zakończy? Ja
cię proszę, pani Wenus. Ja Żileta, ja księżniczka. Niech się wszystko dobrze skończy! Niech to próchno weźmie w łoże. Piękną wianę, piękną się piękne z piekielna otchłań, skąd smrodliwy dym wypełza. Ty, Roberto. Piękna Floro, już nie mogę dłużej kłamać, mówić kocham i nie mogę dłużej zwodzić ani ciebie, ani siebie. Nic nie będzie z tego ślubu. I dlatego tu w pałacu jestem. Chodźmy z parmy, jak na ojciec. Byłbym łotrem, Floro, gdybym jeszcze dłużej milczał. Nie umiałem cię pokochać. Możesz, Floro, mnie ukarać. Lecz czy łzy? Bo patrz, signora, łzy mam w oczach. Czy nie wzruszą twojego serca, jeśli nie jest z alabastru? Pozwól mi zobaczyć. O nie, pijany, ja wiem, pijany widzieć mi nie wolno. Ale też inne, te sprzątco. Ty mnie o to, senior, prosisz? Mnie? Ty wiesz, ja cię kochałam. Ja szalona może kocham, a ty mówisz mi, Roberto, inną kocham, a więc inną pozwól mi zobaczyć? Pozwól kochać inną? Mam pozwolić? Ja płakałam. Płaczę. Ja płonęłam po tym ogniu, które miłość w nas roznieca. Ja przeszkadzać ci nie będę. Ja się zgadzam, nie z Giletą, ale z Dianą mówił będziesz. Piękna Floro, ty rozpraszasz ten mrok gęsty, w którym ja błądziłem ślepy. Już księżniczka się zbudziła. Lecz ja nie chcę ciebie zranić. Już zraniłeś mnie, Roberto, lepiej z Dianą pomóc, senior, bo służąca coś przykręci. Ja w koronkach, ja wśród panien, na poduszkach, na dywanach. Mnie w miednicy nogi myją. A miednica z porcelany. Nie ma cydra, nie ma flata, gdy się budzę, słodko grają. Ale czy się obudziłam? Ale czy to ja? Czy ktoś inny? I kto taki? Ale może mi się śniło. Snem jest teatr, snem jest życie. No to śnijmy! Witaj, Diano, piękna Diano. Twój Roberto chciałby z tobą. Czy we książeczce Królewicz? Czy jest piękny, czy bogaty? Moje słońce! Światkiej słońce, że ty jesteś moim słońcem. Bo mi niby słońce świecisz, gdy mi wschodzisz niby słońce. Może dość już o tym słońcu? Moja Diano, moje słońce! Ładnie mówi, lecz nie do mnie, a do Diany, więc ty Diano mu odpowiedz, bo ty jesteś jego słońcem. Ta księżniczka jest szalona! Zakochani są szaleni, trzeba nim seniora współczuć. Masz, Roberto, czego chciałeś? Ja miłości chciałam tutaj! Idę odejść stąd, Gileta, bo już z tobą mówić nie chcę! Już nie jestem słońcem! Teraz moja Diana, moje słońce, bo jesteś moim słońcem. Dość, Roberto, gdy ci każda jest dziś słońcem. Flora słońce i Żyleta też jest słońcem. A nie jestem! Ty bądź cicho! Po księżniczki, ty bądź cicho! Proszę, zostań tu, księżniczko, już by wszystko się wydało, gdybym Flora nie mówiła, że z miłości lub ze strachu zwariowała biedna Diana i że nie ma wszystkich klepek. Kto to nie ma wszystkich klepek? Ja, Żyleta? Nie, ty, Diana. Milcz, Żyleto! Mówisz do mnie? Nie do ciebie, lecz do Diany. Ktoś tu nie ma wszystkich klepek. Cicho, głupia! Ej, głupia! Uciekajmy! A, ale na pod... Wszędzie strażę! Flora wraca! Ja się jedną z tobą. Jakim? Babo piękna, nimi jedźwiedź! Babo piękna, nimi tygrys! Babo pełna niesforności! Babo cnocie nieżyczliwa! Książę Parmy idzie tutaj, co mu powiem, co on powie? Ja cię kocham, o dzieweczko! Pozwól piękną całować, a lecz nie całuj swoje dłonie! Jakie gładkie, jakie wątłe! Ja się duszę! Le! Jakby żaby kto chrobawo pocałował! Raz jeszcze, raz jeszcze! No i kto się w tym połapie? Skąd się wziąłeś tu, Roberto? Powiem księdze, powiem wszystko! Czy to ty krzyczałaś, Floro? Znów jest w parmie twój Roberto, chciał stąd porwać tę księżniczkę. Ty mnie wpuszczasz, o ty z nią po tym ojcu idziesz donieść? Ty na w lasach miałeś zostać! Flora zmienia jagodita, piękną Dianę mnie otruła! Ja otruła!
króla? Ty otrułaś, ty skorpionie, zwajanko! Lecz to Diana, więc żyje. Ciało żyje, ale dusza w ptaku lotny rozłożyła białe skrzydło i gdzieś senior uleciała. To jest Diana? Niegdyś piękna. Co ja mówię? Niegdyś senior najpiękniejsza. A dziś popatrz, kim jest Diana. Czy to ona, ta kretynka, to śmierdzące czupiradło? Oto, co trucizna czyni? Jak się księżniczki nie otruła! Nie, że Floro. Ty się dobrze bawisz w parze? Ja się bawię? No, się bawią. Bo ty jesteś, to ja jestem tą księżniczką. A ty tylko sama z nimi tu zostanę. Zaraz jestem sprośną obawą. Byle z kim, z byle kromą was tu lepiej się obchodzi. Zwariowała. Lecz zwariować mógłby każdy, gdyby w worku go porwano. Ty, Roberto, będziesz moim więźniem. Będziesz moim więźniem, póki Diana nie powróci do Mantui. Czy ktoś widział moją żonę? Kto to, Silvio? Chłop jakiś. Ale z Mantui tu się szuka, mówi swojej żony? Szukam żony. Ktoś mi żonę wsadził worek, a w tym worku ukradł, porwał, może zgwałcił. Czy ty jesteś po palacu moja żona? Tak, Żyleta. Jest wśród dam księżniczki Diany, seniorina, co najmniej jak się zdaje, ma Żyleta. To Perute! Pomóż niebo! Proszę, nie drap się, Żyleto. Nie pluj, proszę, nie dłub w zębach. A gdy ktoś cię o coś spyta, odpowiadaj proszę grzecznie. Wiem, co robić, jak księżniczka. Jak księżniczka spałaś w nocy? Proszę grzecznie. Wiesz, to jesteś smutna? Proszę grzecznie. Wyraziłam się niegrzecznie? Proszę grzecznie. A to kto jest? Skąd się stawi świński ryju? To głupia, przyszedł mówię szukać żony. To Żyleta jest księżniczką? To ja jestem. Czy to ona? To nie ona. Tamta była trochę inna, trochę grubsza, trochę niższa. Lecz to przecież... Witaj, mężu! Więc nareszcie mnie znalazłeś. Teraz klęknij przed księżniczką. Ale nie przede mną, głupcze! Księżniczki dłonią cały. Lecz nie moją cały, głupcze, bo cię w blochu każe zamknąć. Czy rozumiesz? Nie rozumiem. Ta Żyleta, to ja Diana. A ja Diana, to Żyleta. Już rozumiem, ty, seniora, to ta Diana, choć Żyleta, nie Żyleta. A Żyleta to ta Diana, choć ta Diana to nie Diana, a Żyleta. Więc to ona, czy nie ona? Może ona, ale tamta... A więc pozwól, babo, widzę pana. Ucałować, pozwól słudza albo nogę, albo rękę. Cały chłopie, mów, kim jesteś. No i teraz się okaże, czy się pieli, czy się plewie, czy się kopsa, czy się kopie. Kto ma rację, głupi chłopie? A jest to ty? A ja, Żyleta. Ale która? Jak to która? Znów wiedziałam, już nic nie wiem. Mówią Diana, piękna Diana, Diano, wybaczyć raczy, że ja raczej, ja się kładę. Ja pozwalam mu wybaczyć, jak księżniczka, a mnie co tam. Myślicie coś źle to? Wczoraj też nie miałam męża, to mąż mu ten liśniony. Kijem przyjął mi po tyłku, jeszcze czuję, gdy usiądę. Lecz to sen, wszystko we śnie, czym jest życie. Snem jest we śnie, czym jest życie, cieniem lotnym. No to śnijmy. Ty się obudź, ja cię proszę, ty już nie śni. Młody książę Mediolanu, narzeczony twój Fisberto. Z rany miasta właśnie wjeżdża. Zaszlubić tu księżniczkę. Czy ktoś chciałby mnie zaszlubić? I cokolwiek powiesz, senior, mnie posłuchaj. Kupidynie! Ten Fisberto mediolański do Mantui nie wyskucie. Przybył pragnąc tę zobaczyć, z którą będzie sypiał w łożu. Ale Diana, ty wiesz, książę, kochająca twego syna, nawet mówić z nim nie chciała. Mnie posłała do ogrodu, mówiąc idź i bądź mu Dianą, tego księcia widzieć nie chcę. Gdy wieczorem do ogrodu wszedł Fisberto, ja tam byłam. Do mnie wzdychał, mnie się skarżył, a ja senior brałam Dianę. Do dziś wierzy ten Fisberto, że rozmawiał wówczas z Dianą. Ja mu senior powiem wszystko, a grać będę rolę Diany. Lecz Fisberto, czy uwierzy? Ten Fisberto nie zna Diany. Twój syn, senior, twój Roberto, niech poślubi biedną Dianę. Ty inaczej być nie może. Niech tak będzie. Lecz powiedz mi, piękna Diano, czy potrafisz grać księżniczkę? Czy potrafię? Ja księżniczką jestem, senior. Witaj, książę. Ale kto to? To ty, Diano? Ty tu w parnie? O, Fisberto,
Ja ci ręki dać nie mogłam, bo już byłam zaręczona z innym księciem. Tak, z Roberto. Powiedz, senior, czy kochając o nie ciebie, lecz innego, mogę zostać twoją żoną, mogę z tobą sypiać w łodzi? Kłamie, jakby nie kłamała. Kłamie. Mówi prawdę. Gdy innego skrycie kochasz, ja twym mężem być nie mogę. O, i nie chcę. Twego ojca się nie lękaj, bo ja sam mu powiem wszystko. Tamten niech twym mężem będzie. Witaj w parnie, senior. Witaj. Nic nie mówię, ja wiem wszystko. Twoją żoną niech zostanie ta księżniczka mantuańska. Daj mi rękę, piękna Diano. A mnie kto za żonę weźmie? Książę, czyś oszalał? Chcesz ożenić się z Gileto? To jest Diana, nie Gileta! To jest Diana! A to kto jest? To Gileta w moich sukniach grała Diana w tym teatrze. Ale ty masz męża, Diano. Chodź, Gileto, chodź, Perota. Wracam, męża ci, Gileto, tobie żona. Teraz żono, bądź mi żoną. Ten suknię oddaj Dianie. Co ty, ja nie oddam? Jak się zniszczą mantuańską? Jest to suknia, ona moja! Więc już odejdź! Zajmuj suknię! Zajmuj! Teraz powiedz, czy się kopsa, czy się kopie, czy się kniewie, czy się kniewie. No, księżniczka. Jak księżniczka? Coś mi śniło się, Perota. Ale już się obudziłam i to ja żylę. To jest... A ty, Floro, piękna Floro, moją żoną musisz zostać, aby dobrze się skończyła ta komedia. Niech tak będzie. Thank you.
Chcielibyśmy również podziękować kierownikowi Klubu Dowództwa Garnizonu Warszawa, który nas ugościł w tej pięknej sali. Dziękujemy panu pułkownikowi Tomaszowi Cholewińskiemu. Dziękuję. Teraz jeszcze jest.